mubunge wa Central Imenti niwe Kirima Nguchine neethiritwe agitetera bunene kigina gia CDF, aria nkuruki ameneretie mutongeria wa ODM niwe Raila Odinga na kuuga niwe withirite akirwana na CDF. Akiaria kagita ga kunyagia basari, augite kigina giki gikeja kweberwa gikagita nkingo abunge gisiasa. Mutugi Kare naraniritie nawe na atutumira riboti iji. Mutungiri wa kiama kia ODM Raila Odinga niwe withirite akirwa na kigina kia NGCDF akiuga nikenenkanwe kiri thirikari cia matura. Iji ni migambo ya mubunge wa Central Imenti Kirima Nguchine akiaria kagitene karia kunenka irarimu banene ba macukuru mwanya kigina kia mbasari raundi ya ijiri kia mung'ana jwa nkuruki ya ciringi milioni 23. Kirima nandi akiuga kinya kigina giki gikethira gikiebwa kiri bo gutirwe ikanenkanirwa kiri thirikari cia matura. Kiria government imbanjeterete ikendi baindaga igaita percentage ya county government. Yaita percentage cieta iria thirikari itigawa nacio. Icio na batwi na tu nandi twitaa tugaitirwa percentage yetu ii ya kwe CDF. Nandi mubunge Kirima ariuga gukeja gutuika kigina kia NGCDF gikuritwo, na mubunge uria uthuri atikwiganua kana agwata mbaru rais uria uri wathanine. Guku ni ta kuuga noka bakethira bakimuturiria maru, kenda bakethagira bakiona mirandi ya witi na mbere kiri icigo mbunge biao. Lakini nandi gatwachokua nandi under the mercy of the president. Kwatuika uti mbeca tukunenkerwa kenda antu nandi bakwa banenkerwa mbasari. No mwanka ngaturiria president maru. Kwatuika uti CDF ikethira irio. Kenda cukuru yakwa class kana lab. No mwanka ngaturiria president maru. Bwa kwongera, mujumbe Kirima neerite aciari baibange baana baria bethirite bakirirwa mbi cionthe kiri macukuru mwanya gicigo mbunge kiu, akiuga kigina giki kija kweberwa baibange nandi kuria bisi bari bo bongwa. Then we prepare January, nontu there is a likelihood gutitha kwina CDF. Na kethira irio, tugeta na mbere kuthithia uria tuthithagia. Na muthiene mujumbe Kirima ugambi bwawe ni ati thina yonthe ni Raila Odinga uria akuuga arireta mawatho jawe kiri thirikari iria iri wathani na ya UDA. Because riria batu twachwaga thirikari ici, ndumwe baria ba campaignirite President Ruto mono, gutiro twaugite tuka do away with CDF. Kuma gicigo mbunge kia Central Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.